Итак, я на эфире сахасыр информационной бери сүрін тағырыта студияға Любой Василий Олелебин. Бучаска. Элюнер Витуратар Моста тут-тута, Ухукелин Солга, логистика Тансудургутуа, экономика Никатагуэ. Бутугунан Дойдукут Таласов, Полуга Себетин, секретарь Николай Патрушев. Төрүтчү народ төрдүн уугун дириңетен арыер республикага ан бастыкытын төрүтчү төлкөтө сиес болла. Кус хас көтөр арагын үйөхэ билүүлүгүн кенттигер Филипповтор жээ керген туталлар кайыстыба күннөө болгондугунан анал сюжетка. Элюнер Витуратар Моста, Ухукелинге Сол, логистикатын судургутутар, сахасерин экономикатын көтөгөр кыяктах. Бутугунан бүгүн Петропавловск, Камчатская, Коракова бут муняка. Россия куттала суок болууга себетин секретаря Николай Патрушев. Эппитин саха информационный агентствата суруяр. Санатан эттакка Моста тутутун тугунан бапуругу республика саңа салалтата. Ухукелинге сайдыга министр Александр Козловка көтөгөн турар. Муняк түмүгөр регион салаячытына бэйнен толорачу айсын Николаев, Элюнер Витуратар Моста тутутун, ухукелинги субъекттер сайдыларгар тугуламыт сүрүн проекттарга киллерер сорук турар денетте. Сахасергер камнаха үрдетиге 1 миллиард ытыактара, бутугунан бүгүн ил түмен очараттаах пленарный муньягар үп министр Валерий Жандоров ихнерде. Бүгүн депутаттар бу уонна онтон келери кисылга бюджет тугунан сокон барылыгар улартылары бастыка агылынылар. Ол курдук физкультура, транспорт, комплексын сайыннары, жарыктах болу программаларгар. Үбүлэхіне агаятарга бұхаддылар. Валерий Жандоров бастатан туран үпхатчы. Камна салын кемейн пенсияны үрдетиге. Айылға содулун туратыга регион социальный программаларгар тухланық тағдеті. Тон нети вопросы кирелер бу кайдах оптимизация барарейден. Оптимизация үксін бу приоритеты ответы мы говорим было, да, это был расход был ухтахту или был расход еще к грем берег Канада один. Он ну какие хвалы нам холобра, он уже не накаяс Канан, был 3 миллиард 200 миллион курдук, олар бу программа на ристерия хамса антагаста. Он как то беге комитет мунягар депутатов поправка ларым курар бутигар, тан улахан сумма лар холобра 200 миллион курдук сумма не беге, и би курбатвит беге бу ылыллыбыт бюджетке бар расходтар кетчаптырын төттөр каалар деп. Аммалар самолетнан коракка дээри көтөр кыяктанылар. Ол курдук бесыйын 15 күнүттен маган амма маган кайысканан полярная авиалиния компания салгынынан жону тахар рейстерин сүргүп бүтө. Онтон бесыйын сүрбө 90 күнүттен терилте сайынга акция билдирен бир билет сынаттын үй саңа артыгынча солкобайттан балтара тыгынчага дээри түхөрдө. Акция сагланыгыттан самолетунан аянына чаксаан албете. Масынанан Жокускай коракка дээри аян ортотунан 4-5 час болор бит боллагана. Көтөр ал 1 час 15 мүнөттөн келер. Самолетка 10 килога дере тағыға, суынны 2 сағығыр дере оғығы аян сырыта босқо. Білу федеральный солталақ аян солуғар әрі мүйен үлеті салғанар. Бүгінгі күнге манына Жокускай кораттан инвест дорстрой тірілті өлені сүрінір. Александр Хабычарова темені селгір. Локочан итеннел бенген электрин кардыгар ити бүлүү федеральны солталак трасса 3400 километргар мусустарыйтан өрүмөндөтө сагаланмыта. Ол курдук инвестдорстрой терилте объеги ылан күн бүгүн манна суопардын мастардын барыта тёрдонтан такса кии үлелдир. 3400-тен 3495 кадылы 11 километр объект акпыт. Ол на холоорга жылыт. Рециклирование, ол стабилизация грунта. Басан семенный вид основания вот он, ол кайтан покрытие органо-минеральной смесью. Асфальт көрінгі құрдық болар, но туга минеральный компонента карты кағаяқ болар. Шубенката отсеваен чуть поменьше, чем асфальта. Солонго хутугар туттулар бүрүүн карамасатын специалистер собокко оңороллор хунтун үлө кайыскатын толору бахалабыт саха ытчата өрүмөнү алтынны ыйга түмүктен камыгыяга туттарыяга. Хаңа завод улбупыт быйыл. Ол заводтун күчкүлүүлүгү жок Бухан заводуна. Трассаға сыры әлбәқ күхіннар сайыннар ұлыған техникалар қырадама сыналар тоқтола суқаянныылар. Хонтон сол тұруға маннаден әттәққа қаған қайдақ. Онын сол қайсы түнлігіттері кемігір өрімінлетін ұттақтарына аян қарғыға суқ болуға. Александр Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Таттабан банкроттур кутталлах, үптерілтетін клиеннер әйтінер бүтінен, бүгін WhatsApp сетіменен
Бану ретегер харгастар тахсавыттар нуанна сабағалан лицензията суық қаларын туғынан сонуны тұппыттар. Үгіз жон баңына сонуны тұта тейбіттер ұғын очарат олықтамуд. Бану лехеттерен хилен еғал бәйбіте отутту тұғынча сол кобайы ұсту құтын сөбден хетінер біттер. Мүкемген жа Кускайга Чипалова улуссаға турар таатта баң сүрін офи хәрелелер. Клиеннер әпеттерінен бану лехеттер бүтехек сылларға маннық бұғы майғы саңа тақсывыд. Таттабан үлхеттері бігі канал бұдығар хетінері ең ұрортуна кастаннылар, бүкемге бәйбіт ұлықаны бәйнетер күхпыт суық тоқты білібәт дейтілер. Бігі бүтібәлтені салғы кәтейбет. Сақасырын нұроттарын төрдің ұғын деріңетен үйретіге түйірек түсті. Бүгін республикаға анбастықытын төрүтші төлкөте сиестік тұлынна. Түмсуге 500-тен тақса делегат, онна төрүтшінің ұруға сығыннақ жон мұғынулар. Сегіле Екатерина Мосова кәпсер. Аан алгыгынан арчыланан тохтор тойугунан уруйданан ытык серге өрө аннылар. Олата төрдү уху диреңетен үрети түйрага түстө суола тыргылынна. Хомпорун хотой оюлаах серге саха музейин маанылаах телгеетигер турулунна. Буду ордогу билете, бындики нерангалахын билете, олихин болланы бу сиес пыт сергеннен, серге турурдан ахаллы бута, хамы хептях тиханы бут, оннотон бу херге барын тухары, оннотон кени бие уянкерден бере. Бир тын, бир хан ру, уанна бүтін омук, ол төрдін төбетін түргүлэри жан серге өркөт оғылын мұхынна. Юлия Афанасьева ағатынан сыжанлара хангаластар. Бу тұхынан студияны сылжан сурахан иен, түгегар улағатыгар тибет ағаттан кемсінер. Онын төрүтчі сиеге тәрелібдіттен үйерер әрі. Бастан тұрам білдіден кеге бұ төрүтчітін білек тәкте. Онтан жа хақан орғыта барыта бұ төрүтчітін білер болағына, культура бұттағыны үйе болу, үрдік болу, тұлбұт өспіттағыны сайды. Өбүгі төрүт сетімін иен тоғын білі чақчы Норуат Сайдар Тускулын керелер. Олихин аан бастығы төрүтчі түхілгетін тәрер тұғынан сана, өсі 2 сыллағыта үескен ұллықтақ сананы қол болады. Төрүтчінің орыны Норуат тағымығыр системанан келлерін орынғы бәлімден айтап үсіп. Екенен бұлының бұл он күндігі бүгі күні бәдден оны бұл сыйлай хағандығы традиция болу тәдем үсіп. Оны тене нәлек ақсын түрікшіні үйретіні сүрінлер апшесіоны себеттері тәрияққа ден делегаттар әті көріктілер. Манна сағалағын бар. Үгіз нәлек онына бірділен кейі түрдің ұғын сұрыққа тиер болы. Музей арияқ бұтын бағара бұт түрікші тұғына қолуыр қақсықтар өз аға ұғынан олар бұл болақтарына олар бары керектері. Кыгыл сулустар эмне бэйлери үч түөтү эми ага угунан алар буттара. Кимтен кийнеагы кантан ханагы үйрети үйеңе номоко олугурара арый тутак. Онтон жиң история чакшыта билинен туран архивка караллар. Архивка кийдака читана дагы месте тагаяк. Эмне кырды койдан дидин де месте конакалар. Мен тоғы бар опыскымын барытын бұл манна арқыпқа үтірдім. Тәуліқ тұнына құмағыны бір бүтін болу ой. Бұны ревиз кез қаз кеден бар. Орен бұ түрікчінді білген электронны варияған келдердіққа, түрген соғысты келдердіққа, жүн барыты түрікчітін оңырын. Кенчәрі жетігі қалыр еті болыға жа. Кенчәрі үт жетігір қалырар жа онлық жоғына өлетін Афанасий Христофоров ситерен қоторон әрер әбіт. Кені ғон төрдіс көлі нәтігір тие қаныру аймағын білен көрін электронай архив көкілдер біт. Бастан илейбінен сұрген ең келін Древа 4 ден программын туғанан жа табылынным ген әтер. Сиенім қан ұруларын тағар бағал істеден ол программаға көрдіріғым баттығын. Отчағына ол кені етім. Бұ күрдік бір жекергентен сілістенен, енігітен сақасырын норуаттарын төрікшілерін электронны тихеге оңғылуақтағы. Етенне қаландарға өбігі күне олықтынуаға. Аны күгін дойды тағымығар ұлаған форум ұтылығыға. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Семен Семенов, Джахускай. Дойдуға кетігінші сүрбе 5 сылғы дере осколог олыра бары бір смейін ауырыне әқтіяқтар. Ол тұғынан Россия президентін ұяға тақсы бұта. Жүгізгі қорат бағылығыны бәйін хент олыра өтчу, онына қорат өреғар етін салалтата үс әбиек қазырыттылар. Рабочой бәлі оқсаңа сколы тұтутын, күғаларға рөмен қайдақ барарын білісті. 200-100 микрорайонға онына Чайковскай ұлысатын сүз 18-100 дроптағы жетігер бәлем әбиек атығылығар тұғынан кәпсетей барды. Онтан Киров ұлысатығар тұрар Алексеева Авторская сколата өрімінен әрі көтілі. Чағанай структуралар бербет әтілерден объекттері көрейді біт. Онына сатытық тұрар бапыруға әйті ремонта, оборудование атылағаны. Он
хамы орду кутук эти харчитын бапруга. Итинне бихи сонну харчитын уран берер кэкпатсух, итинне бихи жонар бутын кэкпатсити гитэх бутын ада төгэннен ухуннук калярсалларга төлихар курдук. Бүгін әттен жа Кускайға ұтып бәйіс нөмірді автобус сұрытын солығар олары тұйлар керділер. Негелені көрді үйтінен, екіс нөмірді универсам тұқтобылын оннугар Аржаков, Киров, Ярославскай аттарынан ұлысалық тұқтұрын қабан Националы ойылыр жүгіндер музейгі. Онна Марат болосатығар тұқтұр болуға. Үйәбілі ұлығын кентік негелеген ұлықтауға Александр Филиппов ұлысқа соғытығын көтер арас көріңін итінен жіріктінар. Қайыстыбаны тұту ұмпығын-чымпығын тұхатын тұғынан келер материалға. Бухасты это. Батта, вот это уже неделя была, она. Вишкин было было. Туран. Туалет ты. Хунар тарана, он тот трогает на. Бед, на голову она, а Александр Филиппов, который идет на директор Метасил Болбут, бастан сагалгыргар агыз курусы, үсіндюк, онна үс перепелкалаға бит. Білген номно кухақаға ағуан тантақсы бит. Бұл манна индюк тұхыта жар. Онна сосарка икки виды хаджар. Голубой день это, олундран это, вот тюга хаджара, икки хаджалла дел. Бу бетранги синий день. Инджугун куджас уже атыры лыхтах он был. А так атыры хоха мыттыдр. Күннете курусы перепелка 10-15 мыты бере тұралдар. Бастан сағылырығыр нехелек жағалтата, онна әдерік чата күйіскәме бол бұттар. Чуалан ойларын тұтутығар ағалықтарын қораттан ағаларға көмілес бұттар. Курусы кен ағалығын бере өкіндерге. Икеді ұл құтауыз күнне, икеді. Онна кәлі-кәлі ғымыт олауыд. Ағылығын түхі дара қораттын ағалар сөпке береметігер хаттақы түргенне ғулатын көтері итер барыстақ дейін кәпсейді Александр. Бәсігер уже маны ғос қолан, маны риян полностью әбеға үтіқтақ. Маны қалан ағыр хеддері болыр, онында түйімі бар хеннеуна хеддерін қайыр. Үттарттан халлауын пака, онтын бастығы 200 түйім бас маныырым бол. Маны тәңі ғос сары. Иди курду көтер арас көріңін итер тәсірігер лаппа баристағын үйе білу ұхығар соғытығын жарықтанар Александр Филиппов дакастыр. Евгения Брахап, Александр Адамап, Сақателевинета, үйе білу. Санымы дедіне кетенге олың көрсек қадері.